Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej yeej ib txwm nyiam mloog dab neeg. Nyob li hmo no no ces kuv kuj npaj tau ib txoj xwm txheej neej neeg los yog ib qho xwm txheej neej neeg yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog. Qhov xwm txheej uas kuv yuav coj tuaj tham rau peb hnub no no mas sau tuaj ntawm kuv ib tug phauj. Kuv tus phauj no nws kuj hais tias kom muab qhov xwm txheej neej neeg los yog qhov sab sij huam uas tus tub thiab tus nyab no tsis hlub leej niam thaum kawg thiaj li npam no coj tuaj tham rau peb sawv daws yam zoo kom peb khaws tseg qhov phem peb txhob xyaum, txhob ua li qhov xwm txheej no. No ces nyob li hmo no no ces kuv yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau lub nyuag zos ntawd hauv lub teb chaws Los Tsuas no na, thaj tsam li xyoo 1980 ntawd xwb thiab no na, kuj tsis tau ntev thiab. Ces nyob rau ib lub nyuag zos ntawd no ces tseem muaj ib niam txiv ntawd no mas tus leej txiv no mas yeej tuag lawm ntev ntev lawm no na. Tab sis mas tshuav tus leej niam, tus leej niam nrog ib tug tub nyob no na, nrog nws tus me tub nyob. Ces tus leej niam mas hnub nyoog twb laus lawm, hnub nyoog twb yog 40 50 xyoo ntawd lawm, twb laus lawm. Ces nyob muaj ib xyoo ntawd ces tus tub mus yuav tau ib tug nyab los, tus tub mus yuav tau tus nyab los. Thaum nyuam qhuav yuav tus nyab los tshiab tshiab mas tus nyab yog ib tug neeg yeej ncauj liab heev, tab sis mas nyuam qhuav yuav tshiab los tus nyab tseem txaj muag, ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tab sis mas tom qab ntawd no ces tus tub thiab tus nyab nkawd los sib yuav tau muaj ib nyuag xyoos ntau ntawd lawm no na. Ces thaum ntawd ces tus nyab pib swm lawv tsev neeg zuj zus. Ces tus nyab yeej yog hais tias ib tug poj niam uas yeej yog qhov ncauj liab tshaj tus tub lawm, tus tub yog ib tug neeg ncauj lus tsawg tsawg xwb, tsis tshua hais lus no na. Ces tus nyab los nyob swm ces tus nyab cem cem tus leej niam lauj, ces yeej cem, ces tus leej niam ces yeej cem tsis txuag li. Thaum twg cem ces yeej cem tus niag tsov tom laus tsov tom tsw ntxhiab ntsej muag tub nkeeg. Ces tus nyab cem tus leej niam ces cem cuag cem me nyuam yaus xwb. Ces tus leej niam yeej tu tu siab lauj, los tus leej niam tsis pom qab ua cas vim rau qhov tias tus leej txiv los tuag lawm thiab. Ces tus leej niam nrog tus tub thiab tus nyab nyob xwb, txawm tus tub thiab tus nyab cem npaum twg los ua nkaus ntawd puam chawj. Txhob hais nws txawm cem npaum li cas los yus mus ua noj ua haus xwb puam chawj. No ces tus tub nkawd yeej nrog tus leej niam nyob ces tus tub thiab tus nyab nkawd yeej tsis tshua hlub tus leej niam. Neeg zej zog yuav hais los tus nyab lub qhov ncauj ces tseem tshaj tus maum tsov thiab. Neeg zej zog ib nyuag hais ces tus nyab yeej tias yog nej pom wb phem npaum ub npaum no no ces nej coj niam mus nrog nej nyob, nrog nej ua neej kiag nej thiaj paub. Ob, yog thaum cem li no ces neeg zej zog ntshai tus nyab ntawd thiab lauj. Ces nyob nyob ces ua liaj ua teb ntawd los tus tub tus nyab yeej cem cem tus leej niam yeej tsis pab tus leej niam li. Ces nyob nyob muaj ib hnub tus nyab thiab tus tub cem cem leej niam, tus tub yeej tsis cheem ib los hlo li. Ces tus leej niam thiaj hais rau tus nyab tias, neb cem kuv npaum no, saud muaj ntuj thiab hauv muaj av, kuv yog neb niam, kuv yog zoo tam lub ntuj thiab daim av rau neb. Neb nim tsav cem kuv thiab tsis hlub kuv kiag, muaj ib hnub tom ntej no mas neb yuav pom xwb, neb yeej yuav paub kev txom nyem hais tias zoo li cas. No los tus nyab tseem hais tias tus leej niam no foom tus nyab thiab. Mas tus nyab mas haj yam cem tus leej niam lauj. haj yam ua rau tus leej niam tsis pom qab nyob. Tus leej niam hais ntawd tag los tus tub tus nyab mas haj yam cem tus leej niam. Tus nyab txawm cem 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 tus leej niam los tus tub yeej tsis cheem ib los hais tias txhob cem cem niam li ntawd. Tus tub yeej ua ntsej muag log dig, yeej tsis cheem tus nyab kom txhob cem cem tus leej niam li. Ces tus leej niam tu tu siab, ces tus leej niam lam nrog tus tub thiab tus nyab nyob, vim rau qhov hais tias mus tsis taus tom ntej lawm, laus lawm thiab, ces lam ua cas lwj sib ib sib ua nrog tus tub thiab tus nyab nyob. Ces nyob muaj ib xyoos ntawd ces tus tub thiab tus nyab nkawd, tus nyab lub cev tsis tab seeb lawm thiab no, muaj me nyuam. Ces xyoo ntawd ces nkawd mus ua teb, ces yog tus nyab ces yeej cem tus leej niam kom tus leej niam mus nyob tom teb ua teb es txhob los tsev. No ces tus tub yeej mus nrog tus leej niam ua teb, ho tus nyab muaj me nyuam ces tus nyab yeej nyob niaj hnub nyob niaj hnub pw xwb, ces yeej tsis mus pab tus leej niam thiab tus tub li. Ces nyob nyob thaum tav lub caij uas tus leej niam no, tus poj niam yuav los so, ces tus tub cia li los nrog tus leej niam nyob, tus poj niam nyob tom tsev lawm, ces yeej tseg tus leej niam ib leeg ua teb. Txhuv noj tag los ev txhuv noj tom tsev no los tus tub thiab tus nyab, tus nyab ces yeej cem tus leej niam. Ces tus leej niam ces yeej cem tias niag tsov tom hu dab es mus ua liaj ua teb xwb lawm, tseem coj mov mus noj npaum ub npaum no. Ces tus leej niam tsuas quav thi. Ob, tus leej niam yeej laj laj xav lauj, los kawg mov noj tag ces tus leej niam yuav tau los ev tom tsev los quav txhuv noj. Ces xyoo ntawd ces tus tub nkawd los yug tus me nyuam ntawd no na. Thaum los yug tus me nyuam ntawd ces peb Hmoob lub neej thaud mas tsis muaj hoo maum pab ces yeej yog tias cia li yug xwb. Ces yug tus me nyuam ntawd mob plab tshaj plaws los cia li yug tsis tau tus me nyuam li no na. Yug npaum li cas los yug tsis tau tus me nyuam, tau ib ob hnub ntawd los yeej yug tsis tau me nyuam. Tus leej niam ces yuav tuag txawm yuav tuag xwb, tus nyab yuav tuag txawm yuav tuag xwb. Neeg zej zog, kom neeg zej zog tuaj pab los neeg zej zog tus txawj nws cas los yeej tuaj pab, txhij pab txhua li lawm ntag no na. Ob, yeej pab kawg, tsis hais ua neeb tsis hais ua yaig, tus txawj khawv koob tus muab tshuaj li cas los yeej muab tshuaj, ua li cas los yeej yug tsis tau tus me nyuam. Tus poj niam los yog tus nyab ces yuav tuag tiag tiag li. Ces hauv lawv zos ces thiaj muaj ib tug txiv ntxawm los ib tug txiv ntxawm thiaj tuaj tias, ua no xwb mas tub thiab nyab, hais li no rau neb, tsam no peb yeej pab txhij pab txhua lawm, tab sis mas koj niam tsis los tom teb los na, ces hais no rau neb ua tub ua nyab os. Tej zaum neb yeej hais lus siab zog koj niam lawm, neb yeej cem koj niam dhau tshaj li teb chaws lawm thiab. Luag cem los luag tsis cem li neb cem, luag tsis coj li neb coj. Neb muab koj niam cem sab zog tej zaum npam neb na. Qhov no mas yeej hais lo lus tsis zoo nkauj, tab sis mas qhov no yeej yog npam neb. Yog li ntawd cia li tso neeg mus tom teb mus raws koj niam los, es mam li nrog koj niam tham thiab. Tsis tag li ntawd los, yog koj niam los txog no ces neb ua tub ua nyab, neb cia li pe koj niam, cia li thov koj niam, es kom koj niam thim lus, los yog hais tias koj niam ntxuav tes rau neb, rau nyab haus seb puas yuav poob lawm xwb. Ho yog hais tias koj niam los txog los ntxuav tes tej rau nyab haus tag, yog yug tsis tau me nyuam ces nyab kawg tuag xwb xwb li. Ob, thaum no ces tus tub nyuaj siab lauj, ces tus tub hais rau tus nyab, tus poj niam, Ob, koj niam, koj ncauj ntau dhau lawm, koj cem tau niam dhau, tej zaum yeej niam muaj kev tu siab ces yeej thiaj muaj qhov ua no. No ces thiaj ib co nyuag hluas hauv zos no na, mus tos tau leej niam tom teb los txog, ces tus nyab ces siav twb yuav tu li lawm no na, yeej tsis muaj lub zog li, zog mob tau ob peb hnub ntawd ces mob plab ob peb hnub ntawd ces zog yeej tag nrho, yeej tsuv npaum li cas los yug tsis tau tus niam. Ces thaum los txog ntua ces tus tub thiab tus nyab mam li quaj lam, mam li quaj thov kom tus niam pab. Yog tsis pab ces ntshe tus nyab yuav tuag xwb xwb li. No ces tus leej niam mam li hais rau tus tub tus nyab hais tias, neb tsa ua phem thiab neb cem kuv npaum no, kuv twb hais tias kuv yog lub ntuj, kuv ua niam kuv yog lub ntuj, kuv yog daim av rau neb. Tab sis mas neb niam cem kuv npaum no, kuv twb tias muaj ib hnub twg neb yuav paub xwb. Zaum no nej paub lawm os, txoj kev uas kuv yug tau nej los nej tsis hlub, nej tsim kuv, zaum no nej paub lawm lauj, no thiab xwb lauj. Ces tus tub thiab tus nyab txhos caug thov quaj kom tus leej niam pab. Ces tus leej niam yeej hais tias puas chawj, tus tub thiab tus nyab no yeej tsis hlub kuv li, ces cia lawv muaj kev nyuaj siab no lawv thiaj paub no. Ces cov kwv tij hauv zos los kuj tias kom tus leej niam txhob ua li ntawd, es kom pab no. Ces thaum kawg tus leej niam thiaj li yaug tes rau ib lub nyuag tshob nplooj taub ntawd, ces thiaj yaug tes nthuav tes. Thaum nthuav tes tag nrho, tus niam kuj hais peb nyuag lo lus rau hauv cov nyuag dej tag, ces kom thim mob thim ntsaj, kom thim, kom tus nyab no los yug tau me nyuam no ces tus leej niam kuj hais peb nyuag lo lus rau hauv cov dej ces muab rau tus nyab haus tag nrho. Paj mas nws ib xuab moos ntawd xwb tus nyab yug kiag tau tus me nyuam lawm. Ces txij li ntawd los ces tus tub thiab tus nyab thiaj mam li hlub tus leej niam. Ces tus leej niam laus lawm los tus tub thiab tus nyab mam li tso tus leej niam zos tej me nyuam es nyob hauv tsev thiab mam li tsis cem tus leej niam txij li ntawd los lawm no na. Ces qhov xwm txheej los yog qhov teeb meem no no ces kuv kuj thov, thaum kawg no kuv kuj thov faj lus rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus. Tsis yog hais tias cob coos rau ib tug neeg twg, tab sis mas qhov no faj rau peb cov uas tseem muaj neej tseem muaj niam muaj txiv nrog peb nyob, peb yuav tau hlub peb niam peb txiv. Niam thiab txiv zoo tam ntua li lub ntuj thiab daim av rau peb. Yog li ntawd peb tsis hwm niam hwm txiv ces ib hnub twg peb yuav npam raws li qhov xwm txheej los yog qhov neej neeg no xwb thiab. Yog li ntawd thaum kawg no thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias peb yuav tau sib ntsib rau lwm zaj. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej tus uas tau mloog lawm los tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.